alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izin dan taufiknya, kita di pagi cerah yang berbahagia ini diberi kesempatan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertemu muka, bersilaturahmi, dan tadi kita bersama-sama telah melaksanakan salah satu ibadah berjamaah, yaitu salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan amal ibadah kita di pagi hari ini, insya Allah sampai nanti maghrib, diridai akan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita selalu umat Islam, mari kita menyampaikan salawat dan salam kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beserta pengikutnya hingga yaumil qiyamah. Semoga nantinya kita kembali kepada Sang Khalik mendapat syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian prakata kami, dan kami atas nama pengurus Masjid Rahmat dan keluarga besar di wilayah KB ini menyampaikan ucapan terima kasih kepada guru kita, Kiai Haji Muhammad Maimun, yang berkenan hadir di subuh yang berbahagia ini, yang sekaligus nanti beliau memberikan nasihat-nasihat ilmu yang kita dapat manfaatkan selama sisa hidup kita. Yang kedua, kami menyampaikan terima kasih kepada Bapak, Ibu yang seberataan yang menolongi ulun hingga terlaksananya pengajian di subuh yang berbahagia. Untuk itu, marilah kita ikuti ceramah beliau. Sebelum itu, sedikit memberikan sebuah pantun. Buah merah, buah dari Papua, buah ampalam, nyamannya muda. Ulun silahkan Kiai Haji Muhammad Nur dari Kelua untuk memberikan tausiah di Masjid Rahmat di Samarinda. Kepada اللهم صل على سيدنا محمد. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. نستفتح الجلسة مثل ما نواه أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون، ومثل ما نواه قطب هذا الزمان، ومثل ما نواه شيخنا ومربي روحنا أبو فاطمة الحاج منور بن أحمد غزالي البنجري، على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام، وصاحب هذا الكلام الإمام الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، جميع الأولياء والعلماء، الشهداء، الصلحاء، مشايخنا، معلمينا، آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، لمن له حق علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم، أنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, alim ulama, tokoh-tokoh semuanya, hadirin hadirat, jamaah salat fardu subuh yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Bersyukur subuh hari ini kita ditakdirkan Allah bakumpulan di dalam ini masjid. Juga salawat beriring salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada subuh hari ini kita akan mendengarkan kalam dari seorang aulia, seorang wali yang kewaliannya sudah kada asing lagi di muka bumi ini, yaitu Sayyiduna Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Durar atau pengarang Maulid Habsyi. Sidin ini sudah masyhur di dunia. Sebelum sidin masyhur, sidin pernah berucap, "Da'wati ammatil wujuda kullah," kata beliau. "Dakwahku akan tersebar ke seluruh alam." Itu ucapan beliau. Sebelum masyhur sudah berucap sidin, "Dakwahku akan tersebar ke seluruh alam." "Wa maulidi hadza intasyara fin nas." Dan maulid yang aku karang, kata Habib Ali, akan menyebar kepada semua manusia. Itu ucapan sidin sebelum sidin masyhur. Nah, banyak nasihat-nasihat yang beliau berikan kepada anak cucu beliau. Dan ini kepada siapa pun yang berminat untuk mengamalkannya, dipersilahkan untuk mengamalkan kata-kata atau kalam Al-Habib Ali Al-Habsyi ini. Qala al-muallif radhiyallahu anhu, beliau berucap, "Ilal maslakil mahmudi ursyidu auladi, wa may yaqbalul irsyada min ahli dzal wadi." Ke arah jalan yang terpuji, kutuntun putra-putriku, dan siapa pun di daerah ini yang bersedia menerima petunjukku. Aku, kata beliau, menuntun anak cucuku ke jalan yang terpuji. Dan ini berlaku untuk siapa pun nang hakun menerima papadah sidin. Habib Ali punya prinsip mengajak manusia ke jalan yang terpuji. Ini prinsipnya Habib Ali. Wabil khusus kepada anak cucu beliau. Nah, sehingga anak cucu beliau itu pian rata-rata jadi orang sukses. Anaknya jadi wali rata-rata. Di Indonesia ini anaknya beliau Habib Alwi yang di Solo. Habib Alwi bisi anak lagi Habib Anis, Solo. Habib Anis punya cucu soleh, soleh, soleh sampai sekarang. Banyak anak cucunya di daerah Solo, Jawa Tengah. Itu berkat bimbingan arahan daripada kai sidin ini. Habib Ali bujur-bujur mengarahkan kepada anak cucunya. Wa ahduhumu hadwan yuharriku azmahum wa hasbuhumu anni lahum lam azal hadi. Aku bimbing mereka dengan bimbingan yang membangkitkan kemauan, dan cukuplah bagi mereka aku selalu menjadi pengajak kebaikan. Dibimbing supaya Anak cucu ni tabangkit kemauannya, semangatnya untuk mengarah ke jalan yang dibenarkan oleh Allah. Selalu diirit oleh sidin anak cucunya. Sampai dalam sejarah tu pian disebutkan Habib Ali itu, abahnya Habib Ali mendidik Habib Alinya nang macam itu tegasnya, kaina Habib Ali mendidik anak cucunya tegas sebagaimana abahnya mendidik kepada beliau. Itu Habib Ali itu waktu datang ke Mekah, abah sidin kan di Mekah dulu bediam, Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Bediam di Mekah, datang Habib Ali ke sana, itu Habib Ali di Mekah kada dibiarkan oleh abah sidin baibadat sorangan. Ke Masjidil Haram diirit, ke rumah paguruan diirit. Sampai-sampai paribahasa kita nih, ketatnya tuh lawan anak luar biasa. Kanapa pang jar urang maka talalu kaya kaitu lawan anak? Jawaban sidin cuma sebuting, aku kada handak anakku malalain jalan daripada jalan padatuan. Karena di Mekah tuh kan bon manusianya. Ada madhab Syafi'i, ada madhab Maliki, ada madhab Hanafi, ada madhab Hambali, ada tarekat ini, tarekat itu, macam-macam ada. Aku jar abahnya Habib Ali kada handak anak cucuku toleh kanan, toleh kiwa. Aku handak lurus anakku supaya tetap berjalan di tarekat Sadah Bani Alawi. Itu tuh orang bahari itu. Bujur-bujur mempertahankan supaya anak cucu ni maniru jalan padatuan. Nah, itu orang bahari. Lain kaya kita lah, kita ni satayuhnya dah. Satayuhnya anak. Sarah mau atuh ai jar, handak ke mana kah jar. Ini kita nih. Lalu anak kita ni jadinya babarang jua. Oleh karena kita babarang jua mendidik. Orang bahari kada mau nang kaya itu. Tegas pendidikan tuh. Luar biasa tegasnya lah. Bahkan orang bahari diperhatikan mulai lagi halus pendidikannya. Mulai lagi dalam parut sudah dididik, sampai keluar dididik lagi. Ini nih nah hanya hanyar handak kawin nah. Ini patut dilaksanakan maka kaya ini supaya kita nih berhasil mendidik anak. Akhir zaman ini mendidik anak di akhir zaman sulitnya kada sebanding dengan orang bahari. Nah, zaman kaya bubuhan sidin nih nah, zaman orang-orang bahari, zaman kakanak bahari. Sidin ini kakanak bahari ngarannya. Zaman-zaman sidin itu kuitan-kuitan sidin mendidik tuh kada lapah. Karena kakanak bahari dicilengi mata oleh umanya, oleh abahnya, ranai. Lain kakanak wahini, cilingi ha, awak mencirau lagi matanya ke saurang. Saurang menciling, nya mencirau mata. Nah, itu kakanak wayahini. Kita mamadahi bapandir sabatik, inya 10 batik menjawab. Ini kakanak wayahini. Jadi sulit pian mendidik kakanakan di akhir zaman. Nah, maka nang handak kawin misalnya nih, atau nang handak manambah lagi keturunan, atau yang handak kawin lagi misalnya kan, handak manambahi anak anu keturunan pulang nih. Bisa pian perhatikan, dulu-dulu pian kada pernah bila bini batianan kaya ini. Yo sekarang nang mana nang batianan gawi nang kaya ini nah. Misal, si bibini ini sudah hamil 4 bulan lewat 10 hari. Kan dalam hadis Nabi, bila sampai 120 hari, roh ditiupkan oleh malaikat ke dalam rahim bibinian. Hidup sudah di dalam. Lewat pada apa namanya, 4 bulan, barang ai liwat berapakah? Ya anggap aja sudah 5 bulan. Itu jelas dalam parut tuh hidup. Maka pian bila handak mandidik inya mulai dalam parut, caranya kakanak itu terlebih dahulu dibangunkan. Karena kakanak dalam parut guring. Nya guring. Makanya bilanya kaluar pada dunia, lihati ja kakanak tu. Setumat ja babunjalak, guring pulang. Tumat ja babunjalak, guring pulang. Nya mahir dalam parut guring. Guring aja gawiannya. Nah, dibanguni kakanak ni dalam parut. Cara membanguni kakanak dipusut tiga kali parut tu tadi. Sambil dipandiri, nah pusut mulai atas ke bawah. Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun. Nya bangun tuh dalam parut tuh. Apalagi umanya nang menjapai. Bangun, bangun langsung inya. Karena sentuhan uma lebih kuat daripada sentuhan abah. Nah, nak, bangun. Bangun nya di dalam. Pian handak anak pian jadi apa? Itu bisa dibawai mulai dalam parut. Misal, pian handak anak pian ahli Al-Quran, pian bangunakan, langsung pian bawai, "Nak, kita baca Quran yuk." Langsung pian baca, inya di dalam maumpati pian, maumpati bacaan pian. Nah, pian membaca, inya mairingi. Atau pian handak anak pian ahli maulid misalnya. Pusut, "Nak, kita baca maulid yuk." Langsung baca maulid. "Nak, kita hadir majelis ilmu yuk." Langsung hadir seorang di situ. Nah, mulai dalam parut sudah terbiasa inya, terbiasa. Tak keluar ke dunia. Sudah misalnya 9 bulan 9 hari atau 9 bulan 10 hari. Nya kada nentu binian tu beranak. Makanya Imam Syafi'i memberikan patokan bibinian tu batianan paling satumat 6 bulan. Bila 6 bulan keluar jadi manusia sampurna. Tapi halus, paling kaya butul ganalnya. Halus. Itu nang 7 bulan tu lahir prematur. Halus-halus urangnya. Asa nang kada hidup lagi ngintu. Melihat ditabung bediaman, kasihan. Paling satumat 6 bulan betianan. Paling sedang 9 bulanan lebih berapa. Paling lawas bibinian betianan 4 tahun. Itu paling lawas. Cuma di Samarinda ni dada. Dan di belahan dunia manapun kadada bibinian batianan 4 tahun kecuali satu, mamanya Imam Syafi'i. Waktu maniankan Imam Syafi'i 4 tahun. Dan nyamanan wadah kita nih, liwat seikit gen pada tanggalnya balah buhannya dah. Apa aja buhannya balalawas diam dalam parut, balah, balah, ranai. Itu orang wadah kita kada sabar lagi mahadang. Nah. Orang wahini banyak babalah lahir lah. Banyak anu nih, pas sesar dibalah itu kasihan nih. Bahari dada orang baoperasi itu. Bahari karena alasannya satu, bahari alat operasinya dada. Allah Ta'ala adil. Alat operasi kadada, maka bibinian tu disuruh baranak normal. Alat operasi canggih-canggih, supaya alat operasi tapakai, diulah Tuhan lah binian ngalih baranak. Mau kada mau babalah pian. Itu tuh, jadi ada nilai plusnya, ada nilai kurangnya. Bahari itu alat kada canggih, tapi orang baranak nyaman-nyaman. Kada suah tadangar orang bahari baoperasi. Zaman arwah nini itu aja gin, bilanya orang handak baranak, minta palungsur wadah nini tuh. Paninian tuh bahari tukang bari palungsur baranak. Jadi ulun takuni, napa nih bacaannya nih? Anu, membari orang palungsur baranak. Jadi jar nini bacaannya, "Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, turun budak di Patapaan. La ilaha illallah, turun budak di Kalimpunan. La ilaha illallah, turun budak umpat di air. La ilaha illallah, turun budak kada barasa, dibari Tuhan nang kuasa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Itu bacaannya jar nini. Ampun arwah nini bahari. Jadi siapapun dibari nini macam itu, kadada suah baoperasinya orang. Ayo, kabul. Itu masih bagus bacaan ampun nini itu. Karena banyak la ilaha illallahnya. Tapi kalaunya subarangan sungai wadah kami itu, orang memberi palungsur, camuh bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan camuh nih bacaannya. Nah, tapi kabul ampun orang. Nah, itulah orang-orang bahari lah. Bacaannya kada membadai, tapi kabul. Ampun orang bahari itulah. Nah, lahir kakanak misalnya, kalau pian handak mencetak anak pian jadi hafiz Al-Quran, misal handak jadi hafiz Quran, mulai dari usia 0 sampai 30 hari, pian memperdengarkan di telinganya juz 1 daripada Al-Quran. Sebulanan jangan tacampur, juz 1 haja. Mulai inya kaluar dalam rahim umanya sampai umur sebulan 30 hari, sampai 30 hari itu yang diperdengarkan spesial juz 1. Jangan tacampur. Kaina bila sudah umur 31 sampai 60, pian perdengarkan kepada inya juz 2. Dari 61 sampai 90, perdengarkan kepada inya juz 3. Insya Allah, kalau pian maamalkan seperti itu, sampai umur 2 tahun anak sampian, 30 juz selesai. Kaina bila anak kita turun mulai mangaji Quran, mulai tahap mahapal Quran, sekali baca, dua kali baca, langsung berikit, langsung hafal. Karena sudah mulai lagi halus menyerap bacaan Quran. Itu sudah terbukti, pian. Siapa-siapa nang manggawi macam itu, anak-anaknya ganal-ganalnya langsung jadi hafiz Al-Quran. Ada yang umur 7 tahun sudah hafal Quran. Ada yang 8 tahun sudah hafal Quran. Ada yang umur 10 tahun sudah hafal Quran. Kan kaya itu. Jadi memproduksinya tuh kaya itu nah. Cara memproduksinya. Kalau ya ada nah handak menambahi anak, nah kaya itu rumusnya. Cukup anak-anak bahari nang buntet sudah. Nang dudi-dudi ini jangan lagi. Jadi diproduksi supaya jadi anak sebaik-baiknya. Nah, cuma pas maulahnya tuh beadab jua. Pas maulahnya tuh kan baudu dulu, kalau perlu mandi dulu. Habis itu apa? Baca istighfar bersamaan, astagfirullah. Handak nang panjang, li wa li walidayya, ento. Wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Handak nang itu sawat aja lah, kaya itu lah. Istighfarnya nang panjang misalnya, boleh. Atau handak nang handap kah, kikira nang handap ai lo kok, nang panjang kalawasan mahadang. Nah, baca istighfar tiga kali, baca syahadat, pian. Jar guru rajin, mun kada handak tapisah, nang ai jar dua laki bini, kada handak tapisah, maka baca syahadatnya bapagat. Lakinya asyhadu an la ilaha illallah, bininya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu siapa nang maamalkan nintu sifatnya basatu tarus. Kada mau tapisah, cil ai. Jadi pian kada handak sarak wan laki pian, kaitu amalannya. Biar pangalahian tatap barikit. Nah, inya urang pangalahian tu jarang sarak. Hari ini bakalahi, barucau, barucau. Bulan dudi timbul batianan. Pangalahian aja urangnya. Jangan dikira nah urang pangalahian tu lakas sarak. Apa-apa rancak bakalahi timbul batianan. Baca syahadat. Imbah itu hanyar baca doa kan. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Itu doa dari Rasulullah. Nang Nabi itu madahkan bila doa itu dibaca, jadi anak, anaknya kada pacang terjerumus kepada kekafiran. Kada pacang terjerumus kepada kekafiran atau kemurtadan. Nah, tu doa tu jangan kada dihafal. Kalau perlu tempel di kalambu doanya supaya tabaca kaya itu nah. Jangan kada bisa. Ini takuni urang bisa lah jurang doa nang itu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana qina adzabannar. Itu jurang doa handak makan. Bujur ai guru aja, santapan rohani guru aja. Bepadah kan bungul. Nah, baca doa dintu. Mun handak anak bungas, tambahi baca ya musawwir 10 kali. Kita ni muha nang kaya ini sudah, anak jangan lagi nang kaya ini. Muha kita nang kaya ini, anak harus lebih bungas daripada kita. Bah guru jar inya mau pang jar tuangannya kaya itu, bujur ai tuangannya kaya itu, tapi bungasnya tu nah luar biasa. Ada manusia tu muhanya bungas, tapi dilihat oleh orang lain biasa. Tapi ada manusia tu muhanya bungas kada tapi kada, cuma ngangenin muhanya. Ini jurang bungas mbari kapingin, mbari kapingin muha tu model kaya imut-imut kaya itu nah, model kaya apa yo, ya kaya itulah sudah. Artinya nang ih aja banar aja melihat, model garigitan melihat tu nah. Ada manusia nang kaya itu. Jadi mun handak anak bungas dibaca ya musawwir 10 kali. Nah, hanyar kayu pananjak dah. Itu urang. Itu caranya supaya jadi anak tu saleh, bilanya jadi anak tu saleh. Ini napa, kaya apa handak maulah anak saleh, maulah ja kada baadab. Maulah tahu salungkar, bebebacaan kada tahu, mbah nang tak salungkar, tak, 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 tak. Jadi inya mau pang bujur, maulah ja luput sudah. Nah, tu kisahnya lah. Jadi Habib Ali ini intinya membangkitkan semangat, membangkitkan kemauan kepada anak cucu beliau supaya bisa mengikuti jalan kebaikan. Ilal haqqi ad'uhum wa arju qabulahum maqali wa ta'limi wa nushi wa irsyadi. Ke jalan kebenaran aku ajak mereka dengan harapan agar perkataan, pelajaran, nasihat, dan petunjukku diterima dan diamalkan. Nasihata dzi wuddin syafiqin alaihimu ilal haqqi tahdihim wa rabbi lanal hadi. Nasihat dari seorang yang kepada mereka sangat kasih dan sayang, nasihat yang menuntun mereka ke jalan kebenaran, dan bagi kita Allah lah petunjuk ke jalan kebenaran. Nasihat nang kubarii ini, jar Habib Ali, adalah bentuk kasih sayangku lawan mereka. Bentuk cintanya Habib Ali kepada anak cucunya dan kepada mereka nang mau memakai papadah sidin. Itulah dikatakan dalam pelajaran mahfudhat biasa bahari, "Man ahabbaka nasahaka." Orang yang mencintai engkau, yaitu orang yang memberi nasihat kepada engkau. Itu ciri orang cinta. Kalau orang hakun mamadahi kita, berarti orang tu cinta lawan kita. Jangan disalahpahami. Ngini bila orang mamadahi dianggap manyariki. Itu lo orang wahini. Nah, cuman harus nang mamadahi mamakai adab, nang dipadahi hatinya jangan sombong. Nang mamadahi baadab. Misalnya kita mamadahi urang tuha, itu jelas wajib makai adab nang luar biasa. Bila kada baadab, urang tuha bisa tasinggung. Kalau kita mamadahi kakanak lawan mamadahi urang tuha, tu balain caranya. Mamadahi kakanakan, biar kita cilingi sesekali ha, kada papa. Urang tuha dicilingi, angsuli sidin. Apa aja sidin kau handak menciling-ciling matanya. Handak betimpas kulawan ja sidin. Karena itu orang-orang tuha lain kisah. Lain kaya kakanak kan, mencilingi kakanak kada apa-apa. Nah, cuma kalau pian manasihati kakanak, jangan cara yang kasar. Contoh, ini contoh. Anak-anak kita tulakan ke masjid. Ngarannya kakanak, jiwanya pasti main-main. Jiwa main-main tuh banyak. Itu kakanak. Nah, bagaimana pian memposisikan diri managur kakanak yang sifatnya kakanak itu kada jara tulak ke masjid? Ini banyak kita melihat panitia masjid mengambil jalan pintas menagur kakanak dengan cara yang keras. Ini berefek untuk masa depan kakanakan. Nah, hati-hati pian. Bagayaan inya di masjid. Nah, geger. Bagayaan di masjid kan. Ngarannya gin kakanak. Bagaya, nah, nang kada wajar tu nang tuha bagaya. Itu kurang ajar ngarannya urang tuha bagaya. Timbul baya sumbahyangan batimbaian kupiah. Timbai ka kipas angin kaya itu, tapuk takipai kipas angin. Mun sawat nang tuha kaya itu bah, tuhuk hungang kaya itu. Nah, kakanak bagaya maklum. Lihati cara manasihati lawan kakanakan itu dengan lemah lembut dan dengan perasaan yang halus manasihatinya. Kaya apa caranya kakanakan bagayaan? Tuntung pian sumbahyang, kawai kakanakan tu. Inya pas takumpulan. Nak, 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 sini nak, bakumpulan dulu. Hari ini siapa nang kawa sumbahyang kada bagayaan lah, kawa kada bagaya, kaina Pa Haji tukarkan pentol lima biji saurang. Kan inya himung mendengar. Atau pian bawa duit. Siapa hari ini kawa sumbahyang kada bagaya, nah, 5.000 seikong. Wah, kakanakan tuh khusyuk ya tuh sumbahyang. Jar seikong man, jangan bagaya, kena kada bari Pak Haji duit. Inya begamat ja lagi bagayaan tuh, kada lagi nyaring. Caranya tuh kayak itu pian nagur kakanak. Kalau pian maambil cara keras, siapa nang bagaya tadi? Mana orangnya nang bagaya? Mahir ini bagaya tarus, ka masigit bagaya ja, tampari seikong seorang nih. Kalau pian kaya itu lawan kakanak, jamin kakanak itu jera ke masjid. Disuruh mamanya, "Nak, ke masjid kah ikam?" "Da wani lagi, Ma," jar. "Pak Haji talalu karas," jar. Akhirnya bisa berefek napa yo? Masa depan anak-anak tuh buruk. Mulai hari itu menancap dalam hatinya, di masjid ada kekerasan. Akhirnya inya mulai situ kada handak lagi ke masjid. Jara, trauma. Kada handak lagi ke masjid. Apa akibatnya? Akibatnya nang tuha-tuhanya maninggalan, kakanakan-kakanakannya kada handak lagi baparak ke masjid. Nah, makanya saran ulun kepada nang membawa anak-anak, selama kawa diarahkan, arahkan dulu baik-baik. Kalau inya kada kawa ditegur, berikan iming-iming hadiah. Insya Allah hari-hari kaya itu mau ja inya. Biar pian barugi sedikit, 2.000 aja pamulaan, jangan langsung 5.000. 2.000 aja. Pokoknya bila kawa kada bagaya, nah, 2.000 seikong. Duit pacah tuh basadia. Jadi bila pian tulak ke bank, bahurup duit receh tuh. Bahurup duit receh. Itu nyaman babagi di masjid. Nah, kaya itu. Amun handak manyuruh nang tuha banyak ka masigit, babagi jua duit. Cuman nang tuha ni tabanyak pang jumlahnya, 20.000 seikong kan. Inggih. Kalau perlu subuh Jumat kah sakali seminggu pengumuman. Siapa subuh Jumat di saf pertama 100.000, saf kedua 75, saf ketiga 50. Itu ada nang dahulu pada kaum datang. Ada supaya di muka ada. Itu munnya baduit banyak lah, sarang walet cair banar misalnya nih. 14 apa 12 juta sekilo misalnya, sakali marakai setengah pikul sidin. Apa digugunakan duit banyak tuh gasan agama kaya itu. Nah, ini hakun malihat masigit sunyi, tia sunyi. Duit tuh dipakai. Nah, jadi bila subuh Jumahat hibak masigit, kena Sabtu kaum wara tatinggal. Aduh, hai. Kada papa ai inya bagamatan nang kaya itu. Biar nang pertama tuh artinya nang baibadat tuh kada ikhlas, biar am. Kaina inya rancak turun, rancak turun, rancak turun, rianya tuh hilang sorangan. Kada ikhlasnya tuh hilang sorangan. Biar nang pertama terpaksa, kaina akhirnya jadi terbiasa. Nah, kaya itu. Banyak aja nang manasihati kakanakan anu lah dengan cara keras, banyak banar. Jangan, jangan kaya itu. Nah, kalau mamadahi urang tuha, wajib pakai adab. Permisi dulu. Misal, nang tuha ni jadi imam tasalah. Bacaan Fatihah luput. Fatihah sidin baca dalam Fatihah misalnya baca huruf ro tabaca ra. Misalnya alhamdulillahi rabbil alamin. Rab jar sidin. Urang rob, kadada makhraj huruf ro tu ra, dada. Inya bacaannya ro. Jaka di Indonesia kan R lawan O. Ro. Kaya itu. Lain R lawan U pecah, lain ru bacaannya, itu dhammah. Ini ro, kaya itu nah, ro. Dan baca ro itu bainat tafkhim wa tarqiq, antara tebal dan tipis. Jadi baca ro, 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 mun ro tu talalu kandal, mun re ini talalu tipis pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Talalu kandal kada baik. Bismillahirrahmanirrahim. Talalu kandal. Talalu tipis pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Talalu pulang ngintu. Manangah-nangah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya itu. Tasalah sidin baca ro tabaca ra, nagurnya baik-baik. Sidin tabaca jua tasalah, tabaca huruf jim. Siratal ladzina an'amta alaihim, jar sidin. Ji ampun sidin. Padahal jim kadada dalam Fatihah. Dari bismillah sampai waladdallin ada tujuh huruf nang kadada dalam Fatihah. Disingkat sajin khozin syadfin. Sa, jim, kho, zai, shin, lo, fa. Itu kadada dalam Fatihah. Cari aja pian sampai hari kiamat kada tetamu. Tujuh huruf tuh ndak ada dalam Fatihah. Unik, unik Fatihah tuh, ayatnya tujuh. Nang di dalamnya pun ada tujuh huruf nang kadada. Unik. Dan tujuh huruf nang kadada di Fatihah itu memiliki khasiat yang luar biasa. Jadi ulama ahli hikmah mengatakan, siapa nang menulis tujuh huruf yang tidak ada dalam Fatihah itu di tempat yang disayangi, niscaya tempat nang disayangi itu pacang dijaga oleh Allah. Tulis di rumah, rumah pacang aman, baik dari kemalingan, kebakaran, dan lain-lain. Tulis di kabun, aman kabun. Tulis di pahumaan, di baruh, di padang, aman. Pokoknya apapun sesuatu yang kita cintai supaya aman, tulisi itu. Mobil misalnya, pian tulis, pian andak di mobil supaya mobil pian aman, jangan macam-macam. Hurufnya tujuh. Sa, sa, nang tatai huruf ta, a, ba, ta, sa, sa, jim, kho, zai, shin, nang titik tiga, lo, fa. Zo tu nang tatai huruf to, lo, fa. Nah, itu kadada dalam Fatihah tu kadada pian. Pas sidin tabaca siratal laji, nah, padahi sidin bagamatan, "Kai, kawakah ulun umpat bapandir satumat?" "Napa?" jar sidin. "Cuma ulun minta maaf, Kai lah, karena pian di sini tutuha kampung, pian di sini tokoh. Satahu ulun, ulun balajar, itu lain huruf jim, itu huruf zal. Bacaannya siratal ladzi, zi, bukan ji. Ulun minta rela lah mamadahi pian." Nah, nang dipadahi jangan sombong. Karena orang sombong tu cirinya batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran dan meremehkan kepada manusia. Munnya dipadahi kada manarima, berarti sombong. "Hah, ikam ni umurmu berapa tah?" "Aku," jarnya, "20, Kai ai umur." Kakanak umur 20, jangan babibisa madahi ka orang umur 70. "Ikam kada banyak balum makan uyah. Aku sudah tuhuk makan uyah, tahu kah?" Nah, itu sombong ngarannya. Jadi jar nang anum talalu banyak makan uyah, Kai, bengkak gusi pian. Tiwas sidin manyambat makan uyah, makan uyah pang. Ih, banyak jar sidin ku ni makan uyah sudah, tamakan wadi banyak banar. Mun urang sarik bisa sahuti urang, cucuk ai ja muha pian kaya wadi jar. Tiwas kaya kaitu pang, jangan sombong, jangan sombong, jangan. Urang mamadahi, terima. Paribahasa ni lah, paribahasa. Papadah tu keluar daripada mulutnya anjing. Anjing nang mamadahi kita. Pakai. Selama nasihat itu baik. Padahi, anjing mamadahi. Ong, ong, jar kuyuk. Bahasa kami kan kuyuk. Di Kalua anjing tu bahasanya kuyuk. Kuyuk. Kalau daerah Kalteng itu bahasanya asu. Asu. Itu anjing tu. Amun di daerah lain hadupan. Ada ja nang madahkan apa tu? Lain kutang. Kutang, ada ja kutang. Kutang tu bagian Kandangan pedalaman. Tu manyambat anjing kutang. Kutang. Jadi supir urangnya nih. Baya tak manyupir, kuyuk lalu di hadapan sing ganalan. Ai ja, napang teh ja. Kutang ganalnya ja. Lalu jadi ja nang di balakang, dasar lanji supir ngini ja. Tabuati supir lanji aku, ujar nang di balakang. Maka ada urang muntai di balakang ja. Anu ja, dasar banaran kam ja. Lanji banar supirnya ja. Nang kutang disambat-sambat sambil nyupir ja. Wah, nyupir tu bagaganai, jangan basasambat nang pina lanji kaitu, jar urang muntai ni. Garunum, garunum di balakang. Aku, jar supir, kada lanji kada. Napang, jar, kada lanji, jar, basambat kutang aja. Kutang tu, jar sidin, bahasa kami, artinya anjing. Oh iya gerang, jar. Bahasa sidin kutang tu kaya apa? Amunnya bahasa kita kutang, ya nang tali paling sakti itu nah, itu kutang itu. Kenapa dipadahkan sakti? Kawa manjarat dua biji gunung, ya, kada gampang kan. Itu wadah kita. Amun bahasa urang kutang ya anjing. Anjing mamadahi saurang pakai salama papadahnya baik. Ong ong, jar kuyuk misalnya kan, maanui saurang, jangan talalu laju, tu ada lubak, ada lubak ganal di hadapan. Hah, kuyuk babisa-bisa madahi aku. Ikam tahu napa, cuma kuyuk babisa madahi manusia. Tak bajalan takup ja tahayau lubak. Ha, ong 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 ong, jar kuyuk. Hapuk liur, hapuk liur, jar kuyuk. Sudah kupadahi, jar kuyuk, jurang ada libak, ada libak, tatap haja. Nah, makanya dipakailah papadah tu selama baik dipakai, sekalipun nang mamadahi ni urang jahat, pakai. Sekalipun nang mamadahi ni keluar dari mulutnya anjing, pakai selama nasihat itu baik. Makanya kita punya rumus, la tanzur man qala, walakin undur ma qala. Jangan ikam maitihi lawan urang nang bapandir, tapi itihilah apa nang kaluar dari pamandirannya. Bila nasihatnya itu baik, ambil. Inya kada baik, jangan diambil. Nah, siapapun mamadahi, mau tuha, mau anum, mau kakanak, mau siapapun, bila papadahnya baik, pakai. Nah, kaya itu anunya kita nih. Jangan marasa kita haja nang paharatnya, jangan. Saikit lagi. Jam, waktu kan itu. Ini jam ulun jam 6 lewat 19 menit. Oh, talaju ampun ulun lah. Indonesia Timur kan ya. Papua. Ala fasma'uha waqbaluha wa qabilu awamiraha minkum bima yuhzinul adi. Maka terimalah dan sambutlah dan dengarkan kandungan nasihat ini yang dapat menyedihkan hati lawan. Nasihat ini, kata beliau, dapat menyedihkan hati lawan. Lawan siapa? Lawan kita paling utama, syaitan. Pabila nasihatku ini dipakai, kata beliau, maka syaitan angkat tangan. Sakit hati bila kita tapakai nasihatnya Habib Ali. Sakit hati pian bila mandangar papadah-papadah kebaikan sidin, syaitan pasti sakit hati. Syaitan itu punya prinsip, iblisnya dululah punya prinsip bersumpah akan menggoda anak cucu Nabi Adam sampai hari kiamat. Jadi sampai hari kiamat kita kada pacang ampih berperang dengan syaitan. Iblis bisi anak buah ngarannya syaitan. Syaitan kena baanak pinak terus menggoda kepada kita. Tapi syaitan itu paling tekutan di antaranya mendengar nasihat-nasihatnya Habib Ali. Dan syaitan itu pun sangat-sangat takut apabila ada manusia membaca doa Imam Muhammad bin Wasi'. Imam Muhammad bin Wasi' diberi ilham oleh Allah Ta'ala, beisi doa. Doa ini paling ditakuti oleh syaitan. Doanya kayak ini. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Ini doa paling ditakutani oleh syaitan. Takutan syaitan kalau doa ini dibaca oleh umat Nabi Muhammad. Takutan banar. Makanya biasanya godaannya berat pian. Bila guru-guru handak maamalkan ngini, doa ngini, atau handak maijazahkan doa ngini, biasanya diwaswasi syaitan. kada ingat lah, macam-macam ai. Kadang-kadang kita misalnya bajanji, kena esok lah ulun fotokopiakan doanya nang ini, kena esok kada ingat fotokopi tuh. Karena syaitan tuh behimat maulah supaya umat manusia jangan banyak tahu dengan doa itu. Doa itu bilanya dikabulkan Allah, otomatis jalan syaitan menggoda kita tertutup. Bilanya dikabulkan. Allahumma innaka sallatta alaina. Ya Allah, Engkau memberikan kekuasaan. Sallatta alaina, Engkau menguasakan atas kami aduwwan basiran bi'uyubina. Seorang musuh yang melihat kepada keaiban kami. Muttali'an ala auratina, mengetahui banar di mana kelemahan kami. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Inya malihat lawan kami, kami kada malihat lawan inya. Berat lo musuh nini. Amunnya musuh tu sama pada malihat, kan nyaman mahantam. Nang ini musuhnya gaib, kada kelihatan. Ini nang mahantam lawan kita. Inya malihat kita, kita kada malihat inya. Kan otomatis kalah sapatuk deh kita nih. Nah, mau kada mau ai minta tolong wan Allah karena musuh ni harat, paksa kita kada kawa tanang. Jangan bawa batanang ngini. Musuh harat ngini nah. Maka kita minta lawan Allah, Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik. Ya Allah, ulah pang syaitan itu putus asa menggoda kami sebagaimana inya putus asa daripada rahmat Engkau. Wa qannithu minna kama qannattahu min afwik. Ulah inya putus asa daripada kami sebagaimana inya putus asa daripada kemaafan Engkau. Wa ba'id bainana wa bainahu, dan jauhkanlah kami, antara kami lawan inya, jauhakan, kama ba'adta bainahu wa baina jannatik, sebagaimana pian jauhkan antara inya lawan surganya pian. Itu doa bila dikabulkan, otomatis jalan syaitan handak maaur kita tertutup. Makanya ni doa paling ditakuti oleh syaitan. Doa Imam Muhammad bin Wasi'. Ulun buliki, Allahumma innaka sallatta alaina aduwwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahum. Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa qannithu minna kama qannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, itu doanya. Mana nah hafal, silahkan diamalkan itu doa. Adalah guru ja tulisannya doa itu di buku? Ada, rasanya ada di Imdad, Imdad Guru Sekumpul. Coba ja pian cari di Imdad doa Imam Muhammad bin Wasi'. Muhammad bin Wasi'. Coba cari di Imdad. Kalau di Risalah Amaliyah kadada. Perasaan ulun kadada pang di Risalah Amaliyah. Kalau di Imdad ada. Coba aja buka kena Imdad Guru Sekumpul lah. Imdad. Penting kita mengamalkan doa ngintu supaya musuh kita tuh ciut. Musuh kita ni lamah lawan kita. Sedikit lagi, 5 menit lagi lah. Alaikum bitaqwallahi minha tazawwadu bizadin fataqwallahi min asyrafiz zadi. Bertakwalah kepada Allah dan jadikanlah sebagai bekal, karena takwa kepada Allah adalah sebaik-baik bekal. Pertama, nasihat Habib Ali, kalian lazimkan bertakwa kepada Allah. Di mana pun, wayah apa pun, takwa dipegang paling utama. Sebagaimana Nabi menyuruh kita, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Bertakwalah engkau kepada Allah di mana pun engkau berada. Di mana pun, takwa dipegang, prinsip takwa. Mau profesi apa pun kita, bilanya takwa, selamat. Kenapa pejabat bisa korupsi? Inya kada takwa. Kalau inya takwa, kada mungkin korupsi. tahu ini ampun urang, ini duit rakyat, lain duitku, mapa aku maambil? Amun takwa itu ada, otomatis kada mau korupsi. Jadi pedagang, amunnya takwa, kada mau mengurangi takaran, mengurangi timbangan, mengurangi ukuran, kada mau. Kada mau berdusta, nang asli padahkan asli, nang palsu padahkan palsu. Ini nang KW padahkan asli, kenapa berdusta? Nah, itu kada takwa ngarannya. Apapun gawian kita, bilanya takwa, pasti selamat, ya. Ini paling baik bekal adalah takwa. Makanya saban Jumat hatib kada pernah tertinggal. Bahkan bila tertinggal wasiat takwa, khutbahnya kada sah. Karena ini masuk rukun. Ittaqullah. Bertakwalah kalian kepada Allah. Itu diingati terus. Untuk khatib, untuk semuanya berlaku berataan supaya memegang prinsip takwa. Wa fi talabil ilmi syarifi tawajjahu bi jiddin wa tasymirin wa tarkin li mu'tadi. Dalam menuntut ilmu yang mulia, curahkanlah perhatianmu dengan giat, penuh kesungguhan, dan dengan meninggalkan kebiasaan burukmu. Nasihat beliau kedua, nang kedua, tuntutlah ilmu bujur-bujur dengan giat, dengan sungguh, dan tinggalkan gawian buruk. Bila rahatan nuntut ilmu itu, lepas gawian nang kada baik. Apa contohnya gawian buruk rahatan nuntut ilmu? Bapandir tatkala guru menjelaskan ilmu, tu buruk. Micik HP rahatan guru menjelasakan, buruk. Napa lagi contohnya? Mangatik tasbih rahatan guru maajar ilmu, buruk. Itu dianggap tidak beradab. Karena kelasnya ilmu dibanding zikir, lebih harat ilmu daripada zikir. Maka apabila guru menyampaikan ilmu, lepas tasbih, fokus dengarkan ilmu. Itu adab. Kaina kawa ai bazikir tu imbah tuntung majlis. Kawa aja. Nah, itu adab. Adab kita lawan ilmu. Apalagi sambil dengarkan sambil berukuk. Makinnya kadada adab sama sekali gitu. Di luar jua ha guru aja. Biar di luar tapi parahatan majlis itu kada baadab. Harus kita nih meninggalkan kebiasaan buruk. Mangantuk tu masuk buruk, mun mangantuk tarus. Pokoknya bila hadir majelis ngantuk. Mulai guru Fatihah, mulai dia tu bahanyut. Nah, maunjun juga no. Bila guru baamin tu mulai amin tu di pintangan bahu kan beturun, beturun. Nah, aja tangan. Sampai sampuk kalintuhut naik pulang. Mangantuk. Mangantuk sesekali kada papa. Tapi bila mangantuk tarus, tu buruk ngarannya. Nah, masalah ilmu pian curahkan, curahkan bujur-bujur apa namanya waktu pian untuk mengkaji ilmu. Tampulu tuan-tuan guru tu masih hidup. Tampulu tuan-tuan guru masih hidup. Kaina amun tuan guru meninggalan sudah, ilmunya kadada lagi. Karena tuan guru tu hidup diandaki Allah ilmu sepaket. Bilanya gurunya hilang, ilmunya hilang jua. Kada mau gurunya hilang, ilmunya tatinggal, kada mau. Pokoknya bila gurunya mati, hilang aja ilmunya. Makanya Nabi mengatakan, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah kada mencabut ilmu langsung dibarubut dintu, kada. "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Tapi Allah mencabut ilmu dengan mematikan orang-orang alim. Nah, makanya ulun sampaikan di mana-mana, siapa-siapa nang jadi orang alim bisa dipastikan akhir zaman nih umurnya kada panjang-panjang. Pokoknya bila dipilih Allah Ta'ala jadi ulama, umurnya handap-handap. Umurnya handap-handap. Kaya ulun nah, huban sudah hibak di kepala. Sedangkan huban itu surat kiriman dari malaikat Izrail. Ini huban banyak. Anumnya awak behuban satu yuk di kepala. Memupuk huban di kepala. Nah, 30 pasti di kepala nih bilahannya. Soalnya kada kawa dihitungi lagi, diperkirakan aja. Nang dahulu aja pas menghitungi 20 udah. Nang ini bertambah. Ini pasti 30 lebih di kepala nih. Anumnya, ulun anum pian, bujuran tuh. Ulun lahir tahun 92. Berarti umur ulun hanyar 29. 29 tahun, tapi huban sudah hibak di kepala. Entahlah sampai umur berapa ulun di hidup, dah tahu. Nah, itu. Jadi risiko jadi ulama di akhir zaman, umurnya handap-handap. Itu dah risiko. Karena makin mendekati kiamat, Nabi menyebut, "Inna min asyratis sa'ati ayyurfa'al ilmu wa yadhharal jahlu." Ilmu diangkat, kebodohan merajalela. Tuan-tuan gurunya matian. Ini di fenomena akhir zaman. Nah, Allah mencabut dengan mewapatkan orang alim. Nah, makanya tampulu orang alim itu ada. Ambil ilmu dari sidin. Kalau majelisnya parak, datangi. Tuan gurunya ada, datangi. Tuan gurunya jauh, bisa pian melihat melewat dunia maya. Melihat di YouTube, melihat di Instagram, melihat di Facebook, bisa. Tapi pian pilih tuan gurunya nang mana. Kalau salah tuan guru, tabuati tuan guru nang takasubalah. Nah, itu lain gitu. Nah, orang bamaulitan bid'ah, orang ziarah kubur syirik, orang baca manakib haram. Nah, ini kada kawa dibuati gitu. Entah kawa ditonton, bahaya untuk keimanan dan keyakinan pian. Cari tuan-tuan guru kita yang searah haluannya dengan jalan guru-gurunya yang dulu. Jadi, misalnya tuan guru nih orang mana, anu bubuhan mana, ilmunya nang kaya apa, itu silahkan pian ambil. Dan insya Allah keberkahan belajar lewat dunia maya, lewat media sosial, itu dapat jua keberkahannya. Walaupun tidak sama dengan orang yang talaki satu majlis dengan beliau. Kayak kita kayak ini kan talaki satu majlis ngarannya. Bekumpul jasad dengan jasad. Tapi kalaunya kita melihat di YouTube, hanya jasad melihat orangnya nang di situ. Itu kada asli itu, fotokopiannya aja. Tapi pas pian menyimak itu, pahala keberkahannya ada aja dapat jua. Ibarat pun diijazahkan satu amalan lewat sana, insya Allah ijazahnya sah-sah aja. Kada jadi masalah. Kalau misalnya gurunya live streaming, siaran langsung, tiba-tiba ada amalan nang diijazahkan sidin, maka nang menonton itu berhak inya pun mengatakan qabiltul ijazah. Karena inya sama aja melihat langsung. Nah, cuma tetap ukuran keberkahan kada sama lawan nang bekumpul. Nang bekumpul kayak ini nah, nang melihat di streaming lawan nang bekumpul kayak ini kada mau sama. Kalau pang disamaakan pahalanya jelas belain. Kita melihat anu mubasyar ja tulisannya di Mekah. Mubasyar, siaran langsung. Melihat Baitullah, melihat kada? Cungkung-cungkung di TV itu. Melihat. Melihat Baitullah di TV berpahala kada? Berpahala. Berpahala. Tapi kada sama lawan melihat bujuran berhadapan. Lain pahalanya. Kita tulak ke sana, meitihi berhadapan. Oh, nang kayak ini. Pahalanya lain lawan melihat nang di TV. Sekalipun melihat di TV berpahala jua. Tapi pahalanya talain. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala diukur berdasarkan susah payahnya kita. Ka Makkah pakai duit. Apalagi wayah ini perlu karantina 10 hari. 8 juta bayar tatambahannya wahini. Ada gagampangan 800 sehari. Banyak untungnya buhan hotel. 800 sehari kali, maka harus 10 nih. Harus 10 hari. Bila bulik 3 hari di sana kajar, 7 hari di sini. Harus kaya itu, han. Kaya apa lalu bertambah ai. Umrahnya kada bepala, malah tatambahannya banyak banar. Han, itu lalu wahini kada banyak orang nang umrah. Kasian eh. Kasian, padahal banyak nang duit, artinya handak banar tulak umrah, cuman oleh karena kaya itu tadi, diproses itu dan ini macam-macam, ngalih, saraba ngalih pian. Nah, kawa ai zamannya hudah lah, zamannya sudah. Bila sudah mulai ja urang anu, ada acil kupit tu kisahnya. Nah, ada acil corona tu, nah, menapakah kisahnya kaya itu nah. Alhasil itu bagian daripada fitnah zaman. Bagian daripada fitnah zaman. Nah, kita menghadapi nang kaya itu santai aja, jangan terlalu banyak pandir. Banyak pandir bahaya pian. Baranai aja melihat, jurang ada kupitnya, heeh jua. Jurang kadada, heeh jua. Itu kada jadi masalah. Maalur banyu aja kita. Maalur banyu, nang penting ibadat jangan dihalangi, itu aja sudah. Ya, gin situ gin lah. Artinya menuntut ilmu bujur-bujur. Jadi dua nasihat Habib Ali nang ulun sampaikan hari ini pada intinya, pertama, pegang prinsip takwa, yang kedua, rajin-rajin menuntut ilmu. Di mana ada majelis datangi, nang mana anak-anak pian masih halus, andak ke pondok-pondok pesantren, nang nyamannya pian jua. Menurut pendapat ulun, yang paling bisa merubah keadaan manusia cuma dua. Satu, pondok pesantren, dua, majelis taklim rutinan. Kalau tablig akbar tidak bisa memberikan pengaruh yang kuat. Tablig akbar tuh nyoba sakali sabagas. Pengaruhnya kada kuat, sekalipun ada tapi kada kuat. Beda dengan majelis, per minggu tok masuk, tok masuk, tok masuk. Ini kuat pengaruhnya. Apalagi pondok pesantren bisa menggambleng, merubah manusia-manusia nang buntat jadi orang soleh. Maka karancakan nah nang buntat masuk pesantren. Di SMP diampihi urang, alih ke sanawiyah ampihi urang. Anu guru ai, mualim ai jar. Ni kakanak ni dua kali dah diampihi urang di umum. Napa aja sidin maka diatar ka sini? Sini banar ai nah hakun narima jar. Ha. Kasian ja pang buhan pesantren. Atari urang nang buntat-buntatnya. Itulah memang sudah bengkel manusia. Ayu ai, memang tugas ulama menyampaikan kebenaran, merubah manusia yang dulunya bejat menjadi beradab. Yang dulunya biadab menjadi beradab, dulunya kurang ajar menjadi terpelajar. Ini tugas ulama sebagaimana tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah ta'lim kita hari ini. Mudah-mudahan ilmu yang kita bahas ini manfaat baik untuk diri ulun maupun pian-pian barataan. Mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah kawa maamalakan. Berkat kita maamalakan itu, Allah Ta'ala mencatat kita barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Itu rasanya ada anak buah ulun bawa kalender lah, kalender tahun hanyar. Jadi yang berminat itu ada di luar dan hadiahnya kada batantu berapa handak. Lebih banyak lebih bagus. Bujuran, apa? Iya loh. Nggih, lebih banyak lebih bagus kita. Nggih, minta ridho, minta halal dunia akhirat. Terima kasih pada